Madzulo abwino ndi nthawi ya nkhani mwatsatanitsatane kuchokera kuno Nkhani wa Times TTV. Muli ndine chisomo chehana kwa moyamba nayi mitu yake. Anthu omwe apindule ndi zipangizo zotsika mtengo za ulimi adzigula thumba limodzi pa mtengo wa 7,500 kwacha. Bungwe la Malawi Electoral Commission MEC lati lichititsa zisankho zachibwereza m'madera atatu momwe mulibe aphungu. Nkhani zina bwalo lalikulu la milandu lapereka chilolezo ku wailesi ya Times kuti idzaulutse zotsatira za mlandu wa chipani cha DPP. Tili ndizi komanso nkhani zina zambiri, tateni tikhale limodzi. Nkhani yathu yoyamba, anthu omwe apindule ndi zipangizo zotsika mtengo za ulimi adzigula thumba limodzi pa mtengo wa 7,500 kwacha. Atsimikiza izi ndi akuluakulu ku nduna za umoyo. Thumbali lakwera pang'ono chifukwa chaka chatha alimi amaligula pa mtengo wa 4,495 kwacha. Nduna za ulimi a Robin Lowe auza olemba nkhani kuti thumba limodzi la fetereza pansi pa ndondomekoyi ikugulitsidwa pa 27,000 kwacha. Audrey Kapalamula wadzandiza mbiri. Nduna za ulimi a Lowe ati ndalama yomwe alimi amene apindule nawo apereke ndi yofanana ndi amatumba awiri achimanga akagulitsa pa mtengo ovomerezeka wa boma. Boma ligwiritsa ntchito ndalama zokwana 141.9 biliyoni kwacha pa ndondomekoyi. A Lowe ati boma ligwiritsa ntchito 124.7 biliyoni kwacha pogula fetereza, 1.2 biliyoni kwacha pogula mbuzi, komanso 12.2 biliyoni kwacha pogula mbewu zosiyanasiyana. Iwo ati chiwerengero cha anthu opindula ndi ndondomekoyi sichidatsike ngakhale kuti ogwira ntchito mboma okwana 44,000 omwe adalowerera ndondomekoyi awachotsa pa mndandanda. Alimi okwana 30,000 ochokera mboma la Chikwawa komanso Msanje achita ulimi wa ziweto ndipo apereka ndalama zokwana 7,000 kwacha pa mbuzi iliyonse yayikazi. Ifeyo ngati boma tayika pa 27,000. Wiki ya mawayi ndimene ndondomeko ya ajana anapanga za AIP kuti alowa nawo kuti agulise nawo achi mayina atuluka wiki ya mawayi. Ndiye mayina awo akatuluka munthu asabwere kudzasayina ali ndi chithu zoti dzamba kukambirana. Amene akuona osakwanisa pa 27,000 asiye asasayine, mtengo ndi 27,000. Poyankhula ndi atola nkhani mu mzinda wa Lilongwe pamodzi ndi nduna yofalitsa nkhani a Gospel Kazako, nduna yoona za mgwirizano m'dziko muno a Timothy Ntambo, nduna za ulimi yati makampani operekera fetereza amene sagwirizana ndi mtengowu ali pa ufulu osalingana ugawo. Wachiwiri wa pampando wa komiti ya ku nyumba ya malamulo yoona za ulimi Aulemu Chilapondwa anati boma lili ndi ufulu ogula zipangizozi ngati makampaniwa akane kutero. Bunga la Fertilizer Association of Malawi linapempha nthawi lisadayankhulepo pa nkhaniyi. Unduna wa zachuma wapereka ndalama zokwana 1.2 billion kwacha ku National Registration Bureau NRB ndi cholinga choti nthambi ilembe ogwira ntchito okwana 140 ndi cholinga chofikira anthu ochuluka. Nduna yoona za chitetezo cha mdziko a Richard Chimwendo Banda ati boma lachita izi pofuna kufikira anthu ochuluka. Blessings Mpinganjira ali ndi ripoti. Ndunayi inayendera maofesi a National Registration Bureau mu mzinda wa Lilongwe komwe anaona mavuto omwe ofesi ikukumana nawo, komanso anayankhula ndi anthu osiyanasiyana amene anali pamalopa kuti anene nkhawa zawo. Abanda anauza anthuwa kuti boma likhale likugula zipangizo zina zothandiza kuti ntchito yopereka ziphaso iyende mwachangu. Ndunayi yati ziphaso pafupifupi 3 miliyoni zinapitirira nthawi yake yogwirira ntchito zomwe zapangitsa kuti anthu ochuluka azibwera ku maofesiwa. Ndunayi yatsindika kuti alimi omwe akuyenera kuti apindule ndi fetereza komanso mbewu zotsika mtengo ndololedwa kugwiritsa ntchito ziphasozi. Boma layika ndondomeko zabwino. Unduna wanga pamodzi ndi unduna wa zamalimidwe komanso bungwe la National Registration Bureau takhazikitsa ndondomeko zonena kuti makhadi onse amene anapanga expire kapena anatha nthawi yake kapena kuti tsiku logwiritsira ntchito lawo linadutsa koma ndi alimi ovomerezedwa, anthu amene wawa
awalandire ndipo awapatse chithandizo mopanda vuto lililonse. nthambi ya National Registration Bureau ikuyembekezeka kulemba ntchito anthu 140 kutsatira ndalama zokwana 1.2 biliyoni kwacha zomwe boma lapereka. mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera ayankhula ku mkumano wa atsogoleri wa United Nations General Assembly unga podzera pa uthenga wapakanema kudzera pa makina a intaneti. mkumanowu uchitika kuyambira pa 14 kufikira pa 30 mwezi uno, pomwe mtsogoleriyu ayankhulepo m'malo mwa dziko lino komanso monga wa pampando wa SADC. Matthews Kasanda ali ndi zambiri. nduna yoona za ubale ndi maiko ena Eson Howankaka wanena izi lachinayi mu mzinda wa Lilongwe pa msonkhano wa Nkhani. iwo Chakwera atenga nawo gawo pa zokambirana zosiyanasiyana zomwe zichitike pa nthawi yomwe atsogoleri a mayiko akhala akukambirana. Amkaka ati ngakhale kuti mtsogoleri wa dziko lino sapeza mwayi wokambirana ndi akuluakulu osiyanasiyana pambali pa mkumanowu kamba kuti atenga gawo kudzera pa makina a intaneti, komabe dziko lino lipindula poganiza kuti mtsogoleri akhala akuyankhulapo pakufunika kuti mayiko omwe akutsalira pa nkhani zachuma nawonso athe kufikira katemera wa COVID-19 ndi kuyankhulaponso pa nkhani za ulimi ndi mphamvu za magetsi. chifukwa chakuti nthawi zina kuyenderana atsogoleri kumakhala kodula amatengerapo mwayi msonkhano umenewu wa unga kuti akhoza kukumana maso ndi maso nkukambirana zokhudzana maubale a mayiko awo posawerengera za msonkhano uwu wa unga. ndiye kuti Malawi ngati dziko likutaya mwayi umenewu wakuti sirikani mpata wokumana ndi atsogoleri wena kapena kuti mtsogoleri wake kuti akumane ndi atsogoleri a mayiko ena kuti akhoza kukambirana za maubale wa mayiko amenewa. Mwazina atsogoleri a mayiko pansi pa mkumano wa unga akhala akukambirana zakufunika kugwira ntchito limodzi polimbana ndi nthenda ya COVID-19 ngakhale kubwezeretsanso chuma pambuyo pa nthendayi. Bungwe la Malawi Electoral Commission MEC lati lichititsa zisankho zachibwereza m'madera atatu momwe mulibe aphungu ndi dera limodzi la kansala pasanafike pa 1 Oktoba chaka chino. Bungweli lati lalandira chilolezo kuchokera ku komiti yoyendetsa ntchito yolimbana ndi nthenda ya COVID-19 kuti MEC ichititse zisankhozi. Matthews Kasanda walemba ripoti ili. Mkulu wofalitsa nkhani ku bungwe la MEC Asangwani Mwafuliro wati pakadali pano bungweli lili kumapeto kwa zokonzekera za zisankhozi ndipo posachedwapa likhala likutulutsa ndondomeko komanso masiku omwe zisankhozi zizachitikire. Madera atatu aphungu komanso dera limodzi la kansala adakalibe owayimira kamba kuti omwe amayimira maderawa adamwalira chaka chomwe chino. Madera atatu aphungu ndi kummawa kwa kumpoto kwa boma la Nkhotakota, kummawa kwa chigawo chapakati cha boma la Dedza ndi kummawa kwa boma la Mzimba. Ndipo dera la kansala lachimwalire mboma la Balaka nalonso lidakalibe kansala. Amwafuliro ati bungwe la MEC linachita mkumano ndi bungwe la Center for Multi-Party Democracy ndi komiti yapadera yoyendetsa ntchito yolimbana ndi nthenda ya COVID-19. Ndi langizo lawo linalo kuti kuchokera panopa kufika Oktoba ndi nthawi yabwino chifukwa ikhala wave imene ikutha andi nzotheka kuti tingapange chisankho. Ndipo a COVID task force anazanenanso kuti asintha zina mwa ndondomeko zimene zinayikidwa moti basokulola kuti akhoza kupangisa misonkhano ya ndale. Poyamba misonkhano yonse ya ndale inali yoletsedwa. Malingana ndi wapampando wa komiti akhumbize kandodo chiponda sabata zomwe zapitazi chiwerengero cha anthu omwe akupezeka ndi nthenda ya COVID-19 omwe akugonekedwa mzipatala komanso omwe akumwalira kamba ka nthendayi chakhala chikuchepa. Bungwe la MEC lati lichititsa chisankhochi pasanafike pa 1 Novemba osati 1 Oktoba. Bwalo lalikulu la milandu lapereka chilolezo ku wailesi ya Times kuti idzaulutse zotsatira za mlandu wa chipani cha DPP. Oweruza Sylvester Kalembera yemwe akutsogolera majaji asanu wati potsatira mmene zinalili m'mbuyomu avomera wailesi ya Times kuti iulutse. Chikalatacho chomwe asayina ndi Gladys Kondwe chati maloya ambali zonse ziwiri analibe nazo vuto. Bungwe la maloya la Malawi Law Society lafunsa bwalo lalikulu la milandu kuti liyankhulepo pa maganizo akuti pa mapalaligo adziyimira anthu pa milandu. Pakhala pali kusiyana maganizo ngati nkoyenera kulola mapalaligowa
kuyimira anthu ponena kuti anthu ambiri akulephera kupeza chilungamo. Jameson Chauluka ali ndi zambiri. Kalata imene bungwe la Malawilo Society lalembera mamembala ake yati bungweli lapita ku bwalo la milandu kukamang'ala ndipo nawo amene akuyenera kuyankhapo pa nkhani amene ndi komiti ya ku nyumba ya malamulo yoona za malamulo komanso wapampando wa komiti auzidwa za nkhaniyi. Kalatayi idati iwowa pakadali pano sapempha bwalo la milandu kuti liyimitse kaye komiti kuchita mikumano yake yofuna kumva maganizo a anthu pa ganizo la bungwe la Legal Aid Bureau kuti mapalaligo nawo adziyimira anthu pa milandu. Iwo ati mchikhulupiriro chawo kuti bwalo la milandu livomera kumva mulanduwu ndipo kenaka lipereka upangiri ku komiti ya ku nyumba ya malamulo yoona za malamulo pa nkhaniyi mu nthawi yake. Bungwe la Malawilo Society likufuna kuti bwalo la milandu liunike ngati komiti idachita bwino kuvomera pempho la Legal Aid Bureau kuti liyambe kuchititsa misonkhano yomva maganizo a anthu pa nkhaniyi. Akuluakulu ogwira ntchito ku kampani ya Malawi Leaf, imodzi mwa kampani za Auction Holdings AHL, ndi mkulu wina ochita malonda amene akuganizira kuti anagwirizana zoba ndalama zokwana 20 billion kwacha awunikira ku bwalo la milandu. Ndalamazi akuti zinasowa pakati pa zaka za 2012 ndi 2017. Anthuwa ndi a Jimmy Kasamale, Francis Madonna, Evans Matabwa komanso a Arthur Madikula. Oyimira boma pa milandu anapempha bwalo la milanduli kuti lisapereke belo kwa anthuwa chifukwa mlanduwu umafunikabe kafukufuku wochuluka kuti akwaniritse. Koma oyimira milandu anthu oganiziridwawa anatsutsa za izi kunena kuti kutero ndekuti ndikuwaphwanyira ufulu anthu amene akuganiziridwawa. Azotanthauza kuti awuzati atuluke koma satuluke atulukabe. Analire tinena already chifukwa ukamapempha chinthu umakhabe ndi zoti zimene zikuyenera chinthu akakupatsa zitheke zinthu zikhalepo. Popereka chigamulo chake oweruza milandu Patrick Chirwa ananena kuti anthu anayiwa akhalabe m'manja mwa polisi pofikira lolemba amene atabweretse chikole kuti iwo apatse belo. Anthuwa anawamanga powaganizira kuti ali ndi milandu isanu komanso umodzi yokhudza kuba komanso kusagwiritsa bwino ndalama imene inachitika mu chaka cha 2012 kufikira 2017 pa ndalama zokwana 20.4 billion kwacha. Wezi Gausi kuwerenga ripoti limene walemba ndi Rebecca Chimjeka. Mukunena nkhani mwa tsatanetsatane kuchoka kuno ku Nkhani wa Times TTV. Tibwera nsonse nkutaize. If there's one thing that all soaps do, it's wash. From buckets to basins, bathrooms to streams, and everything in between. All soaps wash. Yes, but Protex is different. Its reinvented formula with flaxseed oil boosts your skin's natural anti-germ defenses by 10 times more, protecting you against 99.9% of germs. So what keeps us healthy? Protex! Good health starts here. We all start differently, but we can all start with the strongest protection. Because some start early, others start late. Some from little homes, others from big ones. Some start together, or all on their own. It doesn't matter how you start, as long as you start strong. With new Colgate's Maximum Cavity Protection. Now with fluoride plus arginine for 4 times more strengthening power. So that you can give them the strongest start to their day. Colgate. Start strong, stay strong. Tsiku ndi tsiku moyo umatipasa mwayi opanga chisankho choyenera. Chisankho chokhala ndi thupi losalala bwino, kupanga zinthu motakasuka, kuchotsa mafuta, kukhala aukhondo ndiso odziteteza ku mliri wa COVID-19. Pangani chisankho choyenera lero posankha katundu wa Purity ndi kukhala otetezeka.
takulandilaninso kupitirira nkhani zathu madzulo wano. Akuluakulu nkhalango ya vipya alangiza anthu ocheka matabwa pansi pa bungwe la Reformed Timber Millers kuti adzilingalira zobzala mitengo mu nkhalango ya Chikangawa osati zongocheka matabwa zokha. Mkulu wa vipya Custom Nyirenda wati kubwezeretsa chilengedwe mu nkhalangoyi kukufunika mgwirizano pakati pa boma ndi makampani komanso amabungwe. Sam Kalimera ali ndi nkhani yonse. Anyirenda anayankhula izi pa mkumano waukulu wa bungwe la anthu ocheka matabwa mu nkhalango ya Chikangawa la Reformed Timber Millers Union pomwe amasankha atsogoleri ena. Anyirenda anena kuti komiti yatsopanoyi ionetsetse kuti yayika ndondomeko zabwino zakagwiridwe ka ntchito ndi boma ndipo kwambiri liunikire nkhani yodzalanso mitengo osati kumangokolola. Ndipo m'mawu ake yemwe amusankha kukhala mtsogoleri wa gululi a Charles Nathaniel anati mamembala ali ndi malingaliro odzala mahekitala okwana 300 mitengo ndipo anena kuti kwambiri azilimbikitsa kudzala mitengo kusiyana ndi kukolola. Mitengo chaka chino tapanga kale nazale ya 140,000 seedlings imene ikupanga 100 hectares komanso tilinkalikiliki ofuna kuti tigule mbewu zina tidzala minimum ya 100 hectares maximum ya 300 hectares. Nathaniel anena kuti bungwe lawo ligwira ntchito ndi boma poonetsetsa kunena kuti nkhalango ya Chikangawa yabwerera mchimake. Iwo anaonjezeranso kunena kuti ali ndi malingaliro omanga fakitole yomwe idzipanga zinthu zosiyanasiyana pogwiritsa ntchito mitengo yomwe ilipo kale ku nkhalangoyi. Pakadali pano mtsogoleri wakale apontha mazale apempha boma kunena kuti lithandize kukwaniritsa malingaliro a komiti yatsopanoyi ponena kuti ithandizira kubweretsa mchimake nkhalango ya Chikangawa. Ndingopempha boma kuti anthu anyuwana amene abwerawa Boma layika ndalama zokwana 727.4 million waja kuti akonzere msewu wa ku area 23 mu mzinda wa Lilongwe. Wachiwiri kwa nduna yona zamayendedwe Nancy Chaula Mdoko wati ntchitoyi ayigwira ndi ndalama zochoka ku Road Fund Administration. Wezegausi ali ndi ripoti. Undunawo wati uonesesa kuti ukumanga komanso kukonzanso misewu yabwino mdziko muno kuti anthu komanso katundu azitha kudutsamo. Amdoko ayankhula izi lachinayi pamene amakhazikitsa kumanga kwa msewu umene utamalizike mwezi wa January mu chaka cha 2022. Panopa tasintha kakonzedwe ka misewu tikufuna tibwerere mbuyo mmene zimakhalira kale. Msewu chizungu chake akuti ukhala wa asphalt osati imene imakhalira ina ya mbuyo. Wapampando wa Roads Authority George Nkhani wati kumanga kwa msewu kumeneku kuchitika magawo awiri. Tili okonzeka kuonetsetsa kuti ntchito ya misewu yonse m'Malawi muno komanso makamaka umene lero tadza kukhazikitsa nduna zathu ukhale msewu olimba, ukhale msewu omangidwa bwino komanso ntchito yake yende changu isatenge zaka usalisadati. Nduna ya zamasewero komanso achinyamata amenenso ali phungu wa derali Ulemu Msungama wati kuyambika kwa ntchitoyi kwabwera mu nthawi yoyenera pamene anthu aderali akhala kudandaula kuti akufuna msewu wabwino. Ndikwanidwa kwambiri kuchulidwa mayina mnyozedwe ngakhale ena sana siyile bombo ngakhale unyoza dzina la mtsogoleri koma nditero kunena kuti tiyamika president athu Dr. Lazarus Mkafenyo ndipo mali menene atonse kuti lamvulira kwa Malawi makamaka anthu akuno ku area 23 amene akhala kudandaula msewu umenewu. Posachedwa pa mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera anakhazikitsanso ntchito omanga misewu isanu ndi umodzi kuchokera ku nyumba ya malamulo kudzera ku chipatala cha Kamuzu Central kukafika ku Shoprite mu mzinda wa Lilongwe. FDH Financial Holdings yapereka ndalama zokwana 1.5 million kwacha kubungwe la Institute of Internal Auditors mdziko muno ndi cholinga choti ichititsire msonkhano wake waukulu wa pachaka. Msonkhano huu ukuyembekezeka kuchitika kuyambira pa 4 mpaka pa 7 Novemba. Cholinga cha msonkhano huu ndi kupereka nzeru zatsopano kwa anthu amene amagwira ntchito zowerengera ndalama mwazina. Yamikanika chaje wadzandiza mbiri. Msonkhano huu wakhala kuchitika kwa zaka pafupifupi 20
mkulu wa IIA Axon Banda anathokoza FDH ponena kuti ndalamayi ithandiza kwambiri kuti msonkhano wa bungweli udzayende bwino. Ndinosangalala kwambiri komanso mamembers onse a Institute of Internal Auditors ndiosangalala chifukwa cha chithandizo chomwe talandira ku FDH, chifukwa chithandizo chimenechi chitithandiza kwambiri pakukonzekera kwa conference yathu. Ndi conference ifunikira kwambiri chifukwa imathandiza mamembers athu komanso anthu ena omwe angathe kukapanga attend ngakhale kuti mwina asali mamembers athu, chifukwa imathandiza kuti alimbikire onjezerepo mukadaulo wawo wa ntchito yawo, komanso kuti adziwe kuti dziko lino likuyenda bwanji pa nkhani ya zachuma komanso maiko ena kunja. Mmodzi mwa akuluakulu a FDH Bank Alan Nkhoma anati thandizo la ndalamali likuyimira ubale umene ulipo pakati pa mbali ziwiri izi. Msonkhano umene uthandiza banki chifukwa pamene tikukakumana anthu athu amene ali ma auditors panopo akapeza nzeru ndi masikilo osiyanasiyana kuchokera kwa azinzawo, ndi akabweranso pano azatha kugwira ntchito yawo mopambana chifukwa cha nzeru zimene apeza kwa anzawo kumene kuja. Sono ife chiyembekezo chathu chokuti tikapeza nzeru zambiri mokuti tikabwera kunoko tikwanisa kugwira ntchito yathu mene tinalemberedwa. Bungwe la Institute of Internal Auditors Malawi lili ndi mamembala opitirira 300 ndipo anthu opitirira 35 alandira masatifiketi owalola kugwira ntchito yawo. Thomas Kachere kutipatsira ripoti limenelo. Anthu angapo apambana mu mpikisano wawenera Puma Energy omwe mphotho yayikulu ndi galimoto ya Demio yomwe munthu wamwayi adzapambane pa mapeto a mpikisanowo. Anthu omwe akulowa mu mpikisanowu akumagula mafuta a galimoto okwanira 5 liters. Mpikisanowu upitirira mpaka pa 15 December. Zambiri mu ripoti ili. Mu mpikisanowu anthu akuyenera kugula mafuta a galimoto okwana malita 5 kuti akhale ndi mwayi wopambana. Mmodzi mwa akuluakulu a kampani ya Mthunzi Enterprises imene imayendesa malo a Puma awenera a Elia Kwataine wati mpikisanowu wakhala ukuyenda bwino. Mpikisano umene ukuyenda bwino kwambiri chifukwa chakuti tikuona anthu ndithu akumakhamukira kumapanga nawo za mpikisano zimenezi. Anthu ambiri tikachita compare ndi last time, lero ndimene tikuona ngati kuti analowa ndi ambiri kuyerekeza ndi last time. Cholinga chathu ndikuonetsa chikondi kwa zathu, kwa Malawi zathu, chifukwa chakuti business ya mafuta ndi business kuti ambiri akuyipanga. Kwa ife taona tikufunikira kuti tidzapatsa makastoma kochepa kamene tikupeza. Ndiye cholinga chathu chachikulu. A David Chime amene adapambana maere apitawo ati ndi okondwa kukhala mmodzi mwa opambana. Ndi okondwa kwambiri kwachonera kuti mwina mpikisano pa Puma Filling Station makamaka pawenera panopa chatenga patali. Mpikisanowu upitirira mpaka December ndipo mphoto yomaliza ikhala galimoto ya Mazda Demio. Nkhani zathu pakadali pano ndi zomwezi koma tisadasiyane nayinso mitu yake. Anthu omwe apindule ndi zipangizo zotseka mtengo za ulimi adzigula thumba limodzi pa mtengo wa 7,500. Bungwe la Malawi Electoral Commission MEC lati lichititsa zisankho zachibwereza m'madera atatu momwe mulibe aphungu. Munkhani zina bwalo lalikulu la milandu lapereka chilolezo ku wireless ya Times kuti idzaulutse zotsatira za mlandu wa chipani cha DPP. Kumbukirani kuti mutha kupeza nkhani izi ndi zina zambiri pa makina a internet pa www.times.mw, pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, pochita subscribe ku 1895 komanso pa Twitter @Times360 Malawi. Chonde sambani mmanja pafupi khalani motalikana ndi anzanu, valani mamask nthawi zonse komanso kabayitseni katemera kuti mudziteteze ku nthenda ya COVID-19. Ndine Chisomo Chehana, mukhale ndi usiku wopambana mokoma nonse.